Mơnit anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi plơi pla khăp hiam hăng tơlơi mơdah ruă ruê kơ tơlơi hơdip kơ mơnuih ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng tlaih čun lŏm ta kơ pôl mơnuih, tơña kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ta pô yua hơget. Ta aka ƀu thâo pơdơi, ta aka ƀu thâo pơtrŭn pô, lĕ mă bruă aka ƀu thâo krăn ôh kơ pôl ta gŏp. Yua anŭn tơlơi anai mơi ruă ruê ayŏng adơi ah. Pô ta tui mơi hmư̆ mă bruă ta yua dah hmâo bruă hăng Yuan. Ih thâo laih Yuan, ñu thâo klă kơ lŏn čar ta pô, ñu ƀuh pơñen. Pô ta jing pô phŭn pô lŏn. Anŭn anai ñu kiăng nao amăng tơlơi tuč tơdah ta ƀu thâo hiăp, tơdah ƀu thâo pơgăl hăng ñu hiư̆m pă. Ta jing ngă luč kơ lŏn čar tui hăng rơnŭk Čam anŭn ñu pơmĭn. Samơ̆ ñu pơmĭn tơ anŭn lĕ abih bang bruă ñu pơmĭn mơ̆n ñu ngă samơ̆ abih bang ƀu hmâo tơlơi tui mơsĕ hăng tui ñu pơmĭn ôh. Tơdah ta thâo klă kơ tơlơi anai. Anŭn anai ta ƀuh anŭn kơ mơi pơtă laih ruă ruê kơ hmâo ayŏng adơi ƀôn sang ta tơña. Yua arăng hiư̆m pă arăng krŭ, yua arăng thâo hmâo tơlơi găp. Yua hiư̆m ƀơi tơlơi krŭ arăng ta pha ria hăng anai Jrai pê ta. Pơ Jrai ta hiư̆m ñu krŭ ñu, ta hiư̆m ta krŭ. Laih dơ̆ng ƀing Yuan hiư̆m ñu krŭ. Lu tơpul djuai mơnuih tơña. Anŭn anai kâo laĭ kơ lĕ anai mĕt wa ah, kâo laĭ kơ lĕ kơ abih bang ta ñu, yua dah abih bang hăng tơlơi mơnuih ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta kơƀah tơlơi pơhrăm. Kơƀah tơlơi khăp, kơƀah hăng tơlơi pơlir, kơƀah hăng tơlơi pơñen. Ñu thâo pơđĭ kơ ñu pô, thâo pơklưn đôč yơh. Ih thâo mơ̆n tơlơi pơđĭ kơ mơi ruă ruê tơlơi pơđĭ tơlơi pơklưn. Tơlơi ngă bruă đĭ čar. Ñu ƀu đăng đĭ ôh mơ̆ng Facebook, ih ƀuh mơ̆. Ñu ƀu pơdah đĭ ôh mơ̆ng ñu anŭn. Ñu pơdăp hĭ gơ̆ huĭ arăng thâo ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Pơ tơlơi ñu ƀơ̆ng, tơlơi hŏk mơak, tơlơi yun suang, tơlơi ƀơ̆ng gơnam peh pê ñu đăng đĭ tăm yơh. Anŭn arăng tơña kơ yua hơget lĕ tui anŭn lĕ. Yua anŭn ană Jrai pê ƀôn sang ta mơ̆ng hlâo tui truh ră anai ñu ƀu thâo plih ôh. Kơnuih tơ ñu. Yua ñu nao jơlan čar arăng ñu ƀuh asơi hiam ñăm klă tăm ñu đăng đĭ yơh. Ih lăng kơ lĕ ƀing rơnŭk Yuan, ñu krŭ mơ̆ng đưm tơ mơ̆n tơ ñu. Ƀuh mơ̆ ñu pơdah mơnơ̆ng, tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Ƀu ƀuh ôh. Tŭ Yuan lĕ ñu pơdah ñu nao, ƀu djơ̆ đăp bơni kơ ñu ôh. Mơneč ñu mă bruă ñu tui anŭn. Ta hơdip kơ Yuan tơm pluh thŭn laih, ta ƀu lăng ôh tơlơi hơdip Yuan. Bruă pơdŏ kơnang ñu pơdŏ, bruă pơdah kơnang ñu pơdah. Anai hmâo pơdah pơpih bang tăm ană ƀôn sang ƀu thâo ôh bruă mă hiư̆m pă. Chính thức ƀu hmâo ngă bruă ôh ayŏng adơi ah. Kơ anŭn mơi kơ ruă ruê ih ƀuh mơ̆. Yuan nao čar Mi mơ̆. Ƀôn sang mơ̆ng tơña Dêga ƀôn sang ta Dêga ta nao čar Mi mơ̆. Yuan ñu krŭ mơ̆, ñu krŭ ñu kơplưh khua kơ ñu pô. Kơ ta ta krŭ mơ̆, ta kiăng lŏn čar kiă kriê wai lăng ta pô. Yua hơget lĕ Yuan hăng ta ñu pha ria. Ih ƀuh mơ̆. Yuan lĕ ñu hmâo tơlơi pơrơnôm ôh, brơi ta ih thâo anŭn. Samơ̆ djơ̆ bruă kơđi čar tăm ñu hơbĭt tăm yơh. Khă guah tlam ñu pơčăm pơpiêng pơtaih tăm mơ̆. Ñik pô dih ñik pô anai tăm mơ̆, samơ̆ djơ̆ bruă kơđi čar ñu nao sa pran tăm yơh. Pơ ană Jrai ta hiư̆m pă. Mơ̆ng lĕ pơdjơ̆ anŭn djă mơ̆ng thŭn, djă mơ̆ng blan, tăp năng djai drơi pô tăm yơh djă. Mơ̆ng ñu truh čar arăng kơ ñu ngă. Ñu ăm nŏng, asơi hiam ñăm klă ñu đăng đĭ tăm yơh, tơm anŭn ñu bruă ñu ngă. Yuan ñu pha. Tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu pơdah đĭ ôh, ñu pơdah anŏ kơ tơgơ̆t ñu nao črông sai bruă anŭn ñu pơdah. Ñu pơdah kơ tơlơi bruă kơđi čar anŭn ñu pơdah. Črông sai tơlơi gum gôp anŭn ñu pơdah. Ƀuh yơh. Anŭn ta hăng Yuan ñu pha ria. Tơ anŭn ta lĕ luh Yuan plư lu. Anŭn anai abih bang ta anŭn lu ayŏng adơi rơwe čô mbah krŭ krŭ soh mơ̆ng lŏn čar Việt Nam. Samơ̆ nao pơ čar ƀu thâo krŭ yua hơget. Yua tơbiă mơ̆ng ta ơi yă ta pô pa pô ta pia lĕn hlâo. Ta ƀu thâo thưr ôh. Ta ƀu ngă ôh kơ tơlơi anŭn. Dah pơdah lui huĭ arăng thâo, huĭ arăng ƀuh, huĭ arăng pơdjai ta ƀu kiăng bruă ôh, ih ƀuh. Hiư̆m pă lĕ. Anŭn kâo tơña lăng hiư̆m pă lĕ, ƀing ih anŭn tơm pluh thŭn lĕ ih dŏ. Tơm pluh thŭn ta kiăng hơdip dơ̆ng. Đa 70 thŭn ăt dŏ huĭ dơ̆ng mơ̆. Lui ƀơi dah huĭ arăng thâo, huĭ arăng ƀuh. Kơnh bruă ta ƀu jing ôh. Hơbĭn či jing dơ̆ng. Tơlơi gum gôp kăn hmâo lĕ čô pô lĕ pô dih, pô dih lĕ pô dih. Yua anŭn mơi kơ pơdah ƀơi brơi ih ƀuh lŏn čar ta mơak biă mă mĕt wa. Djăp čar djăp anih kiăng nao anih lŏn čar Tây Nguyên ta, dăp ngư cao nguyên Trung Phần ta. lu kơ tơlơi lŏn čar ta mơak mơai. Samơ̆ ta ƀu thâo ƀuh ôh kơ tơlơi anai. Nao lăng pơkơtưn kơ ƀơ̆ng huă ih ƀuh yơh. Nao lăng kơ tơlơi hơ̆k mơak čut sum yao ao jak pơyun suang nao čar arăng. Ñu ƀu thâo krăn ôh ñu pô hlơi ñu jing. Ñu lĕ jing hlŭn arăng nao pơ Mi ngă hlŭn Mi, ih ƀu thâo. Mơi dŏ pơ Thái, mơi dŏ kơdŏp ngă hlŭn Thái mơ̆, hmâo tơlơi hơdip. Samơ̆ anai lĕ ruă ruê hiư̆m pă. Ih ƀuh, đa lĕ kâo nhập quốc tịch arăng kâo ƀu kiăng anai dih tah. Ih mĭn lĕ tơlơi pơhiăp anŭn. Ta hlơi ta jing. Jing ta ngă hiư̆m tui ta ƀu kiăng tah. Arăng ruăč kơ thâo mơ̆ hruh amăng gơ̆. Pơ ta ană mơnuih ñu mŭt ča amăng arăng dŏ ča hruh arăng hiư̆m pă lĕ. Mông anai tui kơ mă ruă ruê lu wơ̆t mông anai arăng dŏ mơak. Klă hăng ta, ta dŏ hmâo pran jua mă bruă kơ arăng tuh jia kơ arăng, arăng tŭ jum ai kơ ta. Ƀrư̆ thun tha, ƀrư̆ ta, ruă kă drơi jăn hiư̆m pă. Ƀrư̆ ană biă ta ngă soh, ăt arăng có quyền arăng sŭ đuaĭ mơta ta ƀu djơ̆ mơnuih pô phŭn ôh. Tui ñu yap hơnai hiư̆m pă. Người Mỹ mơ̆ tui ñu quốc tịch Việt Nam. Ƀôdah quốc tịch Mỹ người Việt Nam, hmâo mơ̆ ih ƀuh. Yua kơ ta kiăng yap anŭn, kiăng thâo phân tích ƀu ƀơi pô phŭn pô lŏn. Ta ih ngă ƀu djơ̆ anŭn có thể ih arăng sŭ đuaĭ lah. Anăm pơmĭn ôh kâo kơjăp mă hmâo hră quốc tịch anai tui hlơi kâo kiăng ngă hmâo ôh ayŏng adơi. Amăng ih pơhrăm amăng tơlơi phiăn Mi ñu hmâo. Khă dah ñu mơ̆ tui ñu yap, người Mỹ tơ mơ̆ quốc tịch Việt Nam, ih ngă ƀu soh. Ăt dŏ arăng mă pia kơ lĕ ih Yuan pia như thường đôč. Yua anŭn tơlơi khăp abih bang kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang hăng tơlơi ruă ruê. Mthưr brơi ta thâo krăn kơ lĕ bruă kơ̆t đưm đă rơhlâo ta ka ƀu dưi ngă ôh, ka ƀu dưi pơlir ôh, ka ƀu dưi dah mông anai đăm dah arăng thâo mă bruă kơ ta. Yua anŭn čô nao čô pơdăp hơkrip, čô nao čô pơdăp hơkrip, čô lĕ mơi kơ hmâo hră, čô mơi hmâo hră, ƀă lah hră mơ̆ng, ƀu mơi pơdah quốc tế thâo mơ̆, quốc tế pơdah laih. Pô lĕ hla kơ mơi anai, sem kru mơi anai, djơ̆ sem kru thì djơ̆ hiư̆m pă quốc tế anai trŏ laih. Ôh, anŭn yơh mông anai brơi ta sa pran sa jua. Pơkơdơ̆ng bĕ, dah bĕ. Hlơi thâo ƀiă, dah ƀiă, hlơi thâo dah lu. Tơlơi khua anai gơ̆n jai met wa, tơlơi khua ană ƀuôn sang ta ka thâo krăn ta khua ôh. Ta ră anai pơplông tŏng đuaĭ pơplông kiăng pơtlưh Yuan anai met wa. Ta hmâo mă bruă hăng Yuan, ta khŏm kơdơ̆ng hăng Yuan yơh. Ƀu djơ̆ ta hmâo bruă hăng Yuan, ta pơkơdơ̆ng hăng Mi hmâo ôh. Nao, phŏng tơlơi soh ñu ƀơi quốc hội Mi dih, brơi Mi iâu ta hăng Yuan hiư̆m pă ñu pơdah. Lơ̆m anŭn Mi ƀu thâo ta, ta anai ur krao. Sut đuaĭ Yuan, ƀu kiăng Yuan truh hơdip ană ƀuôn sang ta ôh mơ̆ng hlâo. Truh anai laih ñu pơjing kơ ta. Yua anŭn mơi brơi tơ ih lăng tơlơi rup, video, ƀơi tlôn anai ƀu djơ̆ rup, video, rup kơ tơlơi ƀơi tlôn anai boh hră ñu vị trí địa lý ñu kơ, ñu iâu kơ Tây Nguyên. Tây Nguyên là một trong ba điều vùng thuộc miền Trung Việt Nam, ñu iâu cùng với vùng duyên hải quảng Trung Nam Bộ, hợp thành vùng Nam Trung Bộ. Tây Nguyên cao nguyên với vị trí tiếp giáp phía Bắc là tỉnh Quảng Nam, phía Đông giáp các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận. Phía Nam giáp các tỉnh Đồng Nai, Bình Phước, phía Tây giáp với các tỉnh Siêng Phu, Lào. Anŭn ta ƀuh lu anih truh pơ Campuchia hiư̆m pă. Kơ tơlơi anai, Việt Nam, Lào, Campuchia anai, yua hơget arăng tơm Việt Nam, Lào, Campuchia, ñu yua ba nước Đông Dương. Anŭn mơi pơkiaŏ hĭ kơ lŏn ñu yua đất Ba Yan kơ ană ƀuôn sang hmâo tơlơi hơdip. Hăng tơlơi đặc điểm khí hậu vùng Tây Nguyên, Tây Nguyên nằm trong vùng nhiệt đới Savan gồm nhiều tiểu vùng, những khí hậu phổ biến là nhiệt đới, gió mùa cao, cao nguyên. Khí hậu ở đây được chia thành hai mùa. Ƀuh yơh. Riêng kơ Tây Nguyên ta hmâo ñu chia hai mùa kơ tơlơi khí hậu, tơlơi angin rơngot, tơlơi mơak mơai anai yơh. Yua anŭn mơi tŭ pơčah Thái ñu pha ria. Khí hậu ñu lu thâo anŭn, ñu săm đặc biệt kơ lŏn čar Tây Nguyên ta hmâo khí hậu dua črăn kơ tơlơi angin thut ƀôdah hăng tơlơi ƀiă hlơr. Yua anŭn lu mơta ta ƀu kiăng ôh kơ lŏn čar ta mơak. ta kiăng nao dŏ čar arăng đôč, ta pơư kơ čar arăng đôč, tơlơi krŭ ta krŭ brơi kơ arăng đôč, ta krŭ pơmĭn lĕ kâo ngă dah dưi, dah ơ tŭ, kâo nao tŭ, ƀu nao tŭ, kâo pơdah tŭ, ƀu pơdah tŭ, kâo ruai tŭ, ƀu ruai, kơt tŭ yua kơ kâo, kâo tlaih lĕ kâo ih ƀuh. Samơ̆ tơlơi anŭn ta nao ngă hlŭn arăng, nao dŏ arăng kơt tŭ yua mĕt wa ayŏng adơi. Anŭn kâo mơi pơdah kơ tơlơi rup ană ƀôn sang, tơlơi hơdip ană čư̆ čan ta anai. Tơlơi anai. Mơak mơai ta yơh. Pap ñu mĕt wa. Tơlơi lŏn čar ană ƀôn sang ta pô anai. Čư̆ čan ta. Hiam tloh noh tăm. Samơ̆ lu kơ ană ƀôn sang ta kơƀah hĭ kơ tơlơi pơmĭn, kơƀah hĭ thâo, ƀu thâo pơtrŭn pô ôh, yua hăng tơlơi hil, yua hăng tơlơi nač hil, tơlơi pơkah. Pô dih lĕ pô anai, tơlơi đaŏ pơkah tơlơi đaŏ mơ̆n, bruă lŏn čar pơkah bruă lŏn čar mơ̆n. Hlơi či ngă kơ ta, hlơi či pơjing kơ ta, tơdah ta ƀu nao hlâo. Anŭn anai mơi dŏ anih čar Thái anŭn guah tlam, mơi pơdah đĭ hăng tơlơi yet lĕ brơi kơ ană ƀôn sang pơñen kơ lĕ abih bang bruă ta ngă. Tơdah ta ƀu ngă hlơi či ngă kơ ta, tơdah ta ƀu pơdah hlơi či pơdah kơ ta. Quốc tế ñu mă bruă, ƀu djơ̆ ñu thâo ih krăn ih rơgơi ôh, ih dŏ hŏ anih klŏm ƀăn ôh. Quốc tế ñu mă bruă lĕ ñu thâo ih nao pơrŭng, ñu thâo ih nao pơdah. Mĕt wa, hlơi quốc tế? Pô phun tar ƀar lŏn djao, la čar anai hiư̆m pă. Ñu iâu tòa án lĕ, kơ tơlơi pơdah, tơlah kơ đĭ čar kơ bruă. Čar Prăng ta nao lĕ ơi khua ta nao pơdah abih bang. Pơ ta hơnai kơnơ̆ng dŏ pĭt huă sai Mi, ƀơ̆ng añăm Mi, đĭ teh Mi, mă bruă Mi. Samơ̆ ta kăn ngă lĕ mơ̆n. Hơget ta kiăng ngă tŏ. Ta kơnơ̆ng thâo pơñik kơ ta, pơñik ñak lu mơta. Kơtơi kơ mơi hmâo ruă ruê kơ ƀuh kơ hiăp lu tơpul ayŏng adơi ƀôn sang mĕt wa čar ngao dih. Hiư̆m pă pô lĕ tơpul dih dih, pô lĕ tơpul dih dih, pô dih lĕ sem gru, pô dih lĕ sang jơnum, pô dih lĕ mă bruă kơ Yuan, ih ƀuh yơh. Anŭn ta ƀu pơmĭn ôh, ta hlơi ta jing. Ta kăn mĭn lĕ mơ̆n yua hơget ta truh pơ čar Mi. Ta kăn mĭn lĕ mơ̆n yua hơget lĕ ta lui sang anŏ lui plơi pla. Đa tha drơi tŏ kơ čơnă lĕ ƀu dưi puăi tlao hăng ayŏng adơi plơi pla. Ruă ruê kơ bruă đĭ čar kăn khĭn lĕ huĭ arăng djai. Hiư̆m pă ñu lĕ, ƀuh, dăm ah čô ah. Ƀu dưi ngă ôh, arăng dŏ pơ čar arăng pơdrŏng nao pha. Mơ̆ng ta hiăp ƀu djơ̆ arăng djă phao arăng dŏ pơnah tăn tăm ih ƀuh yơh. Ai ñu tơlơi luật tơlơi phiăn Mi kơ đuč đač gơ̆. Pơ arăng lĕ čar Mi, hiư̆m pă, chống khủng bố anai yơh. Čar Mi ñu hmâo quyền bình đẳng, tự do. Anai yơh. Djơ̆ mơ̆ tự do ñu brơi kiăng nao pơdjai mơnuih. Čar Mi lĕ tơlơi, hăng tơlơi luă gŭ hmâo tơlơi phiăn prŏng. Pơ ta nao čar arăng ta ngă luật ta pô dơ̆ng yơh, pơhuĭ ta pô, pơdjai ta pô dơ̆ng mơ̆n. Pơ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang anai, hiư̆m pă dŏ lŏn čar Dăp Ngư tơdih. Ur krao guah tlam dŏ sang krư̆ mơnă. Lĕ ƀing đuaĭ kơ tơlơi tlâo dŏ čang hmang guah tlam anai, hmư̆ lĕ dŏ pơ Mi čang pơ Mi. Hmư̆ pơ dŏ pơ čar Kur čang pơ Kur, hmư̆ pơ Thái dŏ čang pơ Thái yơh gơ̆ ană ƀôn sang ƀu thâo bruă ôh, rơngot hning biă mă. Ta truh laih pơ arăng yua hơget ta ƀu nao. Ƀuh pô dih nao ur krao hiư̆m pă tơña, hiư̆m pă bruă ñu nao djơ̆ mơ̆n, ih ƀuh yơh. Tơña kơ lĕ ta, ta hiư̆m ta lĕ kơ ñu. Ñu nao ur brơi Yuan hă soh hă, ƀôdah ñu nao ur brơi kơ Mi hă. Ƀôdah ñu nao ur, dah ñu nao ur brơi kơ Mi, ur brơi Trung Quốc thơ, ur brơi kơ Campuchia thơ, ta tơña djơ̆. Hiư̆m pă bruă anai soh djơ̆ mơ̆n. Pơ anai kơ ur ană ƀôn sang mơ̆ tơña Dêga ta pô kiăng nao pĭt bĕ. Lĕ nao brơi kơ Yuan mơ̆n. Ƀôdah nao ta ƀuh lĕ nao brơi kơ Yuan ta nao wơ̆t Jrai ta pô. Đê ñu nao tang đê ñu mơ̆n, Bahnar ñu nao tang Bahnar ñu mơ̆n, Kơho ñu nao tang Kơho ñu mơ̆n, ta nao anŭn mơ̆n dah, kăn nao lĕ mơ̆n. Kơnơ̆ng kơ thâo pơčŏt tong sang đơi yơh, ih ƀuh yơh. Kơnơ̆ng thâo pơmă tơlơi soh kơ ta đôč. Yua anŭn yơh ta. Mơi thâo mơi puăi mơi ruă ruê ih hil lĕ mơi. Samơ̆ mơi ƀu bơngăt ôh. Yua hơget mơi bơngăt, mơi hmâo ƀơ̆ng yua mơ̆n ih ôh. Mơi đuaĭ ƀu djơ̆ mơi đuaĭ yua ƀing ih, mơi đuaĭ yua arăng tơjuă, yua arăng mă lŏn ala, yua arăng čăm ƀing krư̆ anŭn mơi đuaĭ. Ƀing ih hmâo pha ria lĕ mơ̆n mơi đuaĭ. Djơ̆ kơ lĕ abih bang, kơ lĕ đa số mơnuih pơhiăp mơsĕ anŭn hŏ. Tơlơi ruă ruê, ƀuh mơi anai, ƀu kiăng ngă anai dih tah, lui arăng ngă bruă arăng, ih ƀuh yơh. Ƀuh hrơi tơ thun tung pham ta pơkŏn pă ñu nao. Arăng brơi tơlơi rơngai, tơlơi rơngai hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih djăp čar, čar anai glaĭ čar adih, čar adih glaĭ čar adih. Hiư̆m pă ñu dŏ čar Mi, Mi kiăng ñu mơ̆ hă. Nao Việt Nam hiư̆m pă, ƀu hmâo kông hiư̆m pă, arăng tŭ jum mơ̆ng ñu, ană ƀiă čô čĕ hiư̆m pă lĕ bruă kơ̆t ñu ngă. Hă dah ñu dŏ pơ Mi hă, ană ƀiă ană dăm ñu, hrăm bác sĩ, đại học tŭ anai adih. Hmâo bruă arăng yua mơ̆, hmâo yua. Tơpul đại học Việt Nam mĕt wa. Đại học tơ mơ̆ kơ bác sĩ tơ mơ̆ mơ̆ng Việt Nam. Ih nao pơ Mi hiư̆m pă Mi yua ih mơ̆. Hmâo yua ih ôh, brơi ih thâo klă anŭn. Kơnơ̆ng ih tơlơi luă gŭ, tơlơi khăp, thâo pơlir, thâo gôp tơdruă, thâo djru bruă. Anŭn yơh, ană ƀôn sang ñu thâo krăn ta pô khăp pơ lŏn čar. Ñu thâo krăn ta jing pô phŭn pô lŏn. Tơdah ta hơdip pă anih tơdŏ, pă anih tơnao, ta ƀu hmâo tơlơi pơgôp, ta ƀu hmâo tơlơi pơlir, ta ƀu thâo hmâo tơlơi pơdjru, ană ƀôn sang tơlơi tơnap tap. Tơlơi anŭn hiư̆m pă. Arăng yap ta, tơdah ih thâo gôp, thâo djru, arăng yap ih sa čô mơnuih pô phŭn pô lŏn. Tơdah ih ƀu thâo pơgôp, thâo pơlir, anai adih abih bang arăng thâo yap ih mơnuih pô lŏn. Ih jing mơnuih đuaĭ đač. Gah tơlơi đe lĕ jing ai mang. Khă dah ơi yă ih amĭ ama krŭ đưm ka adih djai tơ pô anai adih mơ̆. Ih dŏ pơ Mi hă anai ƀu ngă bruă ôh anai adih ôh. Tơlơi anŭn jing đuaĭ đač mơ̆. Lu mơta lĕ mơi anai nah hmâo hră mơar tơlơi krŭ. Mơi anai hmâo hră tơlơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo ơi yă mơyăm đưm adih. Pô anai kĭ, pô anai kĭ, pô anai. Arăng ană ƀôn sang rơnŭk anai arăng ƀu lăng tơlơi hră mơar, arăng lăng tơ bruă ngă anŭn. Hră mơar ƀu djơ̆ ring hơčâo ñu tar ƀar mơnuih hmâo sel djă hră mĕt wa. Truyền thống kơ tơlơi pơhiăp laih dơ̆ng. Tơlơi pơhiăp laih dơ̆ng tơlơi hră mơar phŭn lŏn, pô lŏn, laih dơ̆ng hăng tơlơi čăm gru arăng brơi pô phŭn. Hơnai ƀuh mơ̆ pô nao pô adih ngă čăm gru ñu, pô adih, pô adih ngă čăm gru ñu. Samơ̆ čăm gru kơ̆t tơ yua. Čăm gru anŭn lĕ arăng tơm ƀơi sang kơ Yuan pia khẩu hiệu đôč. Tơpul sang jơnum lĕ čăm gru sang jơnum khẩu hiệu ñu. Ñu mơ̆ čăm gru kơ đĭ čar, kơnăm gru đĭ čar ka ôh, hă anai hmâo tơlơi rơngai kah. Čăm gru ƀơi arăng ruah phŭn hlâo adih, čăm gru anŭn kơ arăng yua mơ̆ pă. Čar ih tơlơi đaŏ, arăng tơm čăm gru khăn tơlơi đaŏ, mơi dŏ čar Thái anai ƀu lu čăm gru. Čăm gru lŏn čar ñu pha mơ̆, čăm gru sang Phật ñu pha mơ̆, čăm gru ƀing công ty ñu pha mơ̆. Ñu tơ anŭn mĕt wa. Ta anăm wa lŏ pô lĕ čăm gru anai lah krŭ mơ̆, čăm gru adih krŭ mơ̆ ôh. Brơi ih thâo tơ anŭn. Anŭn mông anai Jrai New Free bơni ayŏng adơi ƀôn sang, mơi hiăp ƀơi, čăm ƀuah hil kơ abih bang ôh, mơi ƀuah tơm ƀing ƀu thâo krŭ, tơm ƀu thâo mă bruă kơ ană ƀôn sang tơ anai. Jia gum gôp ñu kăn gum gôp. Jia kring jia kơ ană plơi pla kơnăp tap ñu kăn nao. Huĭ pô adih, huĭ pô anai pô adih. Yua tơ anŭn yơh ayŏng adơi. Rơngot mă kơ ană ƀôn sang ƀu tơña Dega ta. Mơ̆ ñu krŭ, yua kơ̆t ñu krŭ ñu, ñu krŭ ñen tăm laih hiư̆m pă. Ƀuh sum yao ao jak čôt hiam tăm đang đĭ. Laih dơ̆ng ăm nŏng thơ, huă sai hiam ñăm klă ƀơ̆ng mơkŏn đang đĭ. Tơlơi krŭ ñu anŭn. Ƀơi ană ƀôn sang ta hiư̆m pă. Pơ Yuan ih lăng lĕ Yuan ñu krŭ anŭn sĕ mơ̆ hă. Ƀu djơ̆ đăp kơnar Yuan ta, hil kơ Yuan đăp kơnar Yuan, Yuan lĕ ñu krŭ, ñu mlŭk mku mơ̆ ñu, ñu mơnuih ƀrư̆ mơ̆ ƀai samơ̆ tơlơi krŭ ñu lĕ, ñu công khai tăm yơh, tăm hmâo pơdăp. Samơ̆ tơlơi ƀơ̆ng huă ñu hmâo pơdah Yuan ƀu yơh. Ta hiư̆m pă čơrê ta kơnăk, ană ƀôn sang ta rin ƀun tơnap tap djai hơdip lĕ anai, arăng djai kơ hơtlam. Sai huă ta hmâo ñăm ƀơ̆ng kăn hmâo. Pơ ta anai hiư̆m pă, hơčâo ta tlaih pơ Mi hiư̆m pă lĕ. Ngă lŏng mơnơ̆ng ăm lŏng mơnơ̆ng anai rơpiơ lŏ ƀơ̆ng lĕ hiư̆m pă. Yua anŭn yơh ta. Mơi ƀuah anŭn ƀu djơ̆ mơi ƀuah ih kiăng hil mơneč ih mơi pơ ih thâo pơñen ih ană ƀiă ană čô čĕ ih kơ dih anai. Lŏn rơngai dlem ak. Huĭ dah arăng lĕ, ơi ih ƀu hmâo krŭ. Huĭ dah arăng lĕ, ơi ih ƀu hmâo sai huă, ƀu hmâo gum gôp ană ƀôn sang tơlơi kơnăp tap. Ih ƀuh rơnŭk anai, Yuan iâu kơ kông cách mạng. Ƀing kơ kông cách mạng anai ñu pha mơ̆ sang tŭ sai ñăm ƀơ̆ng ñu. Pơ ƀing mơnuih ƀu hmâo kơ kông cách mạng hiư̆m pă. Tăp năng ngă phrâo đưm ñu yap ba đơi kah tui djă prăk mơ̆ng kơnuk kơna. Ta tơdơi hmâo pha ria lơ̆m mơ̆ ayŏng adơi. Mơnuih ih thâo djru kơ ană ƀôn sang arăng yap ih pha mơ̆. Mơnuih ƀu thâo djru arăng yap ih pha mơ̆. Bruă anai hmâo plơñ ƀôdah hmâo hlăp đuč đač ôh. Ñu samơ̆ sĭt kơ tơlơi anai lŏn čar rơngai mông ƀơi. Brô sa yua mơ̆ ta pô. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp yơh.